Ассаламу гӀалайкум, хӀурматиял районцоял! Гьале нилъеца нухда регӀана 2022-абилеб сон. ДандчӀвай гьабулеб буго 2023-абилеб соналда. Бигьаяб букӀинчӀо араб сон Россиялъулги Дагъистаналъулги ва гьелдаго гьоркьоб нилъер районалъулги захӀматчагӀазе. Жегиги тӀубан лъугӀичӀеб коронавирусалъги, февраль моцӀалдаса байбихьун Украиналда унеб бугеб специальный войсковой операциялъги, гьелдеги тӀадеги къватӀисел пачалихъаз тӀад лъурал санкциязги лъалаго захӀмалъизабуна цебеги расги лъикӀаб хӀал букӀинчӀеб гӀадатияб халкъалъул яшав. Амма кидаго бигьаял гурел шартӀазда гӀумру-яшав гьабулел яхӀ-намусалъул цӀурал, тӀаде бачӀараб къо бихьинчилъиялда хӀехьезе кӀолел нилъер районалъул гӀадамазда, районалъул администрациялда бажарана районалъул захӀматчагӀазе социалабгун, экономикияб ва рухӀияб цебетӀеялъул нухда бихьулеб лъалкӀ тезе. Гьедин, 2022-абилеб соналъ районалъ гӀахьаллъи гьабуна 10-ялдасаги цӀикӀкӀун пачалихъияб программаялда. 2022-абилеб соналда районалъул росдал магӀишаталда гӀезабураб продукция бичун, магӀишатазе щун буго 2 миллиардгӀан гъурущ гӀарцул. Гьеб ккола араб соналъул гьебго заманалде данде ккун, 0,2 проценталъ цӀикӀкӀун. 2022-абилеб соналда жаниб районалда гьабураб даран-базар ва бичи-хиси бахана 2,5 миллиард гъурщиде ва 2 миллиард гъурщиде тӀуразарун руго хъулухъалги. Цебесеб соналде данде ккун, гьеб кколеб буго 0,19 процент ва 0,12 проценталъ цӀикӀкӀун. Промышленныял предприятияз риччарал ва гьабураб хӀалтӀул къадар бахунеб буго 325 миллион гъурщиде. Районалъул муниципалитеталъ хасаб хӀалтӀи гьабулеб буго районалъул экономикалда къватӀисел ва жанисел инвестициял рачӀинариялда хурхунги. Гьедин, 2022-абилеб соналъ районалъ гӀахьаллъи гьабурал пачалихъал программабазда рекъон, тӀоритӀарал тадбиразе харж гьабураб гӀарцул къадар бахунеб буго 700 миллион гъурщиде. Лъай-кьеялъул миллияб проекталда рекъон, ГӀобода росулъ бан лъугӀанилан абизе бегьула 150 лъимералъе бакӀ бугеб цӀияб школа. Гьединго гьаб соналъул сентябрь моцӀалъ ГӀарани росулъ рагьизе буго 308 цӀалдохъанасе бакӀ бугеб школаги. Гьебго программаялда рекъон, ГӀучӀло, Гъонохъ, Байкь, ЧӀондокь, Щотода, Сивухъ, ГӀибутӀа, ЦӀалухъ росабалъе бачине буго газ. 2022-абилеб соналъ «БацӀцӀадаб лъим» абураб программаялда рекъон, Хунзахъ росулъ бан лъугӀана лъим бацӀцӀад гьабулеб сооружениял. Гьебго программаялда рекъон, Хунзахъ росулъе бачун лъугӀана Нахъа магӀардаса 17 километралъул манзилалда цӀияб лъел мухъ. Гьаб сагӀаталда унел руго 18 километралъул манзилалда бакьайчӀебе цӀияб лъел мухъ бачиналъул хӀалтӀаби. «Формирование комфортной городской среды» абураб программаялда рекъон, гьамуще бана 900 квадратный метр гӀатӀилъи бугеб парк. «Модернизация школьных систем образования» абураб региональный программаялда рекъон, капиталияб ремонт гьабун къачӀана ГӀочӀло школа. «Местные инициативы» абураб программаялда рекъон, Уздалросулъ ва Гьамишда рана цӀиял паркал. Капиталияб ремонт гьабулеб буго ХӀарикӀло культурияб рокъоб. РагӀалде рахъунел ругин абизе бегьула райцентралда Афганцазул парк баялъул хӀалтӀабиги. Гьаб соналъ капиталияб ремонт гьабизе буго КӀакъ-Аслияб школалъул минаялдаги. «Дир Дагъистан – дир нухал» абураб региональный проекталда рекъон хилтӀун къачӀана Байкь-ЧӀондокь унеб шагьра нух. «Ясли-ахал цӀилъизари» абураб программаялда рекъон, 2022-абилеб соналъ къачӀана ГӀочӀло садикалъул мина. «Комплексное развитие сельских территорий» абураб программаялда рекъон, Хунзахъ, ГӀарани, Байкь ва ЧӀондокь росабалъ рана кьижникъул жанир балел площадкаби. ЦӀолбокь бакӀалда ва Йилъа магӀарда Дагъистан Республикалъул Минтуризмалъул кумекалдалъун гъутӀби чӀун, хӀажатхъаби лъун гьарулел хӀалтӀаби рагӀалде рахъана. Дагъистан Республикалъул мугӀрузул районазда социалиябгун экономика цебетӀезаби мурадалда гӀуцӀараб программаялда рекъон щвана субсидиялги. Гьездалъун росдал магӀишаталъе хӀажалъулеб гьитӀинаб техника босана анкьго личный подсобный магӀишат бугел районцояз. Гьезул харж гьабураб гӀарцул 90 процент тӀадги буссинабуна. Дагъистан Республикалъул Халкъияб Собраниялъул депутат Хочбар Хочбаровасул кумекалдалъун кӀахъ бана лъималазе хӀажаталдалъун ккезабураб парк. БакӀалъул бюджеталъул сурсатаздалъун ГӀубуда ва ГӀуркӀачӀи росабалъе 700 метралъул манзилалда нухда тӀуна хъил ва бетон. Гьединго 900 метралъул манзилалда капиталияб ремонт гьабун къачӀалеб буго макьасде унеб нухги. Херехтери росдал жамагӀаталъул хӀаракаталдалъун 11 километралъул манзилалда МочӀохъа – Харахьибе бачунеб буго цӀияб лъел мухъ. ТӀаде щвараб 2023-абилеб соналъ гьаризесел хӀалтӀабиги дагьал гьечӀо нилъер районалда. Гьаниб гьел рехсечӀого танани пайда букӀинилан ккола. Районалъул экономикалъул аслияб бутӀа росдал магӀишаталда гъорлъе уна 90 росдал магӀишаталъул предприятие, 33 КФХ ва 7659 лично-подсобное хозяйство. Аслияб къагӀидалъ гьез гӀезарула могьолал культураби: овощал, гьан, рахь, хӀан, квас ва гьеб гуреб цогидабги. Районалда буго 340 гектар пихъ кьолел ахазул. Хасил тӀамизе байбихьулеб заманалда районалъул магӀишаталъул кинабниги сияхӀалда буго 25 000 чӀегӀер боцӀул, гьездасан 13 500 гӀака, 200 000 гӀицӀани, гьездасан 50-ялдаса цӀикӀкӀун тайпадулаб гӀиял. ГӀезабун буго 3300 тонна гьанал, 21 000 тонна рахьдал, 350 тонна квасол, 3500 тонна тӀорщалил, ай фуражалъул. Араб соналъул гьебго заманалде данде ккун, гьел хӀасилал 2-3 проценталъ цӀикӀкӀун руго. Гьоркьохъеб къагӀидалъ цо гӀакдадаса бичӀчӀун буго 1550 литр рахьдал, цо гӀиялъа жоялъ къунцӀун буго 2 килограммги 300 грамм квасол. Гьединго районалъул росдал магӀишаталъ хал гьабуна, гочин-гьабун гӀи-боцӀи хьихьулел ракьал рахъи кьоледухъ хӀалтӀизарулел ругелищали ва щибаб магӀишаталъул хӀалтӀуе кьуна гьелда рекъон кколеб къиматги. Исана тӀануси машгьурал гӀадамал Байкь Стелла, Аконит СПК-яз гӀахьаллъи гьабуна Волгоград шагьаралда тӀобитӀараб тӀолго Россиялъул тайпадулаб гӀиязул выставкабазда ва батӀи-батӀиял категориязда тӀоцебесеб кӀиялеб бакӀалги росун тӀадги руссана. Районалъул магӀишатазе гӀаммаб къагӀидалъ щвана 400 миллион гъурщица цӀикӀкӀараб пачалихъияб кумекги. Гьедин районалъул киналниги магӀишатазул предприятияз гӀаммаб къагӀидалъ лъабгун бащдаб миллион гъурщиде кумек гьабуна Украиналда тӀобитӀулеб бугеб хасаб рагъулаб операциялъул гӀахьалчагӀазеги. Московский областалда тӀобитӀараб «Меседилаб хасалъи» абураб выставкалда гӀахьаллъана нилъер районалда бугеб гьоцӀалъ консервный цехалъул къватӀибе биччараб продукцияги, гьелъие гьениб лъикӀаб къиматги кьуна. Араб 2022 соналъул хӀасилал данде росулелъул, гьаниб лъикӀаб хинал рагӀаби абичӀого ва баркала кьечӀого тезе рекъон букӀинарилан ккола тӀануси машгьурал гӀадамал ХӀариколо БагӀараб партизан, ГӀахьалчӀи Энгельсил цӀаралда ругел СПК-язе, ГьацӀалухъ, ГӀоротӀа, Байкь Стелла, Дайтбек, Аконит, Цикламен, Баракат, СентӀухъ ва ГьоцӀалъ фермерский магӀишаталъул нухмалъулезе ва хӀалтӀухъабазе. Гьелдаго цадахъ абизе ккола, росдал магӀишаталъул продукция гӀезабулезда кӀудиял захӀмалъаби дандчӀвалел ругилан абун, техника, запчастал ва цогидабги хӀажатаб къайи-цӀа босулелъул, пачалихъалдасан кумек-квербакъи гьечӀого. Гьединго магӀишаталда цӀакъ загӀипаб даражалда гӀуцӀун буго бухгалтерлъиялъул учёт-отчёт кьеялъул хӀалтӀабиги. Гьеб рахъалдехун кӀвар кьунани, дагьалги лъикӀ магӀишатал хӀалтӀиялда дир щаклъи гьечӀо. Районалъул нухмалъиялъул кидагосеб бербалагьиялда гъоркьоб букӀана ва буго лъай-кьеялъул бутӀа. Жакъа къоялде районалъул лъай-кьеялъул бутӀаялда гъорлъе уна 81 лъай-кьеялъул гӀуцӀи, 19 гьоркьохъеб школа, анкьго гӀаммаб лъай-кьеялъул школа ва 12 байбихьул классазул школа. 38 школада цебесеб лъай-кьеялъул гӀуцӀи, ай ясли-ахал. Гьел киналго лъай-кьеялъул гӀуцӀабазде бачун буго интернет руго видеокамераби, цӀадудаса цӀунилъи лъурал сигнализация, тревогаялъулал кнопкаби, хехаб ахӀиялъул телефонал ва металлодетекторал. Щуго школалда чӀезабун буго хасаб охранаги. 12 школалда чӀезарун руго лъимал школалде раччизе автотранспортги. ГӀаммаб къайда лъай-кьеялъул учреждениязда, ай школалда цӀалулев вуго 2118 цӀалдохъан. Школазда цебесеб лъай-кьеялъул учреждениязда, ай ясли-ахалда буго 1368 лъимер. Гочинабун гӀи-боцӀи хьихьулел зонабазда буго 201 лъимер. Районалда буго бесдаллъарал ва эбел-инсул къайимлъи гьечӀого хутӀарал 49 лъимер. Исана анлъго бесдал лъимералъе росана минаби ва жеги иргаялда буго 61 лъимер. Районалъул лъай-кьеялъул бутӀаялда цере чӀарал масъалабаздасан аслияблъун ккола лъай-кьеялъул гӀуцӀаби жанир ругел минаби цӀуни ва гьел гьаб заманалъул тӀалабазда рекъарал даражаялде рачин. Руго районалда школал 100 сон барал, 90 соналдаса тӀаде арал. ХӀажат буго ресалда рекъон гьел ремонтал гьаризе яги цӀиял минаби разе. Цо-цо росабалъ итӀичазе гӀолел гьечӀо ясли-ахазда бакӀал. Мисалалъе, гьединаб гӀузру буго ГӀоротӀа, Гьамуши, НакӀкӀикь росабалъ. Гъоркьколо, Сивухъ, БуцӀра, МочӀохъ ва ЧӀундокь росабалъ ругел садикал руго ижаралъе росарал минабазда жанир. Районалъ лъабго соналъ гӀахьаллъи гьабулеб буго «Современная школа» проекталда. Гьеб заманалда жаниб рагьана «Точка роста» центразул 12 проект. Гьездасан лъабго рагьана араб 2022-абилеб соналъ. 2021-абилеб, 2022-абилеб цӀалул соналъ районалда ЕГЭ кьуна 137 выпускникас. ОГЭ кьуна 238 цӀалдохъанас. История ЕГЭ-ялъе 100 балл босана Хунзахъ тӀоцебесеб гьоркьохъеб школалъул цӀалдохъан Хъазанбиева Мадинаца. Меседил медалалъе мустахӀикълъана ичӀго цӀалдохъан. Районалъул культураялъул бутӀаялъул хӀалтӀи гӀуцӀун букӀана муниципалитеталъул киналниги идарабазулгун хъулухъазул щулияб цадахъаб хӀаракаталдалъун. Хасго лъай-кьеялъул, спорталъул ихтиярал цӀунулел гӀолилазулгун, жамгӀиял гӀуцӀабазулгун, СМИ-ялъул хӀалтӀухъабигун цадахъ. Исана районалъул культураялъул гӀумруялда аслияб лъугьа-бахъинлъун рукӀана тӀадегӀанаб даражалда Дагъистан Республикалъул халкъиял шагӀирал Фазу ГӀалиевалъул ва ГӀаббасил МухӀаммадил юбилеял кӀодо гьари. Гьезда хурхун республикалда ва районалда тӀоритӀана гӀемерал тадбирал. ТӀоцебесеб октябралъ ЛъагӀилухъ росу тӀобитӀана ГӀаббасиласул юбилей. Гьелде капиталияб ремонт гьабун къачӀан букӀана шагӀирасул рукъ-музей ва гьеб къоялъ школалъул азбаралда ва рокъоб рагьана поэтасул бюсталги. 14 декабралда республикалъул нухмалъиялъул вакилзабиги гӀахьаллъун районалда кӀодо гьабуна Фазу ГӀалиевалъул юбилей. Райцентралда афганцазул паркалда рагьана шагӀиралъул бюстги. ГӀумруялде бахъинабуна бищунго чӀахӀиял социалалгун маданияталъул проектазул цояблъун жиб кколеб «Открывая двери, открываем сердца» абураб проект. Гьелъ цолъизаруна Москваялъулги Хунзахъ районалъулги руччаби. ГьабсагӀаталда тӀолабго улкаялдаго цадахъ район хӀадурулеб буго исана тӀобитӀизе бугеб Расул ХӀамзатовасул 100 сон тӀубаялъул юбилеялде. Районалъул администрациялъ, райсобраниялъ кӀудияб баркала кьолеб буго культуралъул хӀалтӀухъабазе ва гьелъул нухмалъулей Жавгьарат Хъайтмазовалъе районалда тӀоритӀулел киналниги тадбирал ва мажлисал тӀадегӀанаб даражалда нухда бачаралъухъ. Нилъер районалда хӀалтӀулеб буго 52 спортивное сооружение, гьездасан 12 мини-футболалъул площадка, 23 спортивный зал. Районалъул спортивный школазда кьола спорталъул ичӀго батӀияб тайпаялъул тренировкаби. ГӀаммаб къайдалъ гьезде хьвадула 1120 лъимер. Районалъул спортсменаз жигараб гӀахьаллъи гьабуна гӀемерисел районазда гьоркьосел республикаялъул, СКФО-ялъул ва тӀолго Россиялъул турниразда ва гьенир призалъула бакӀалги росун тӀадги руссана. Гьедин исана волейболалъул рахъалъ Волгоград шагьаралда тӀобитӀараб ЮФОялъулгун СКФОялъул къецаздаса районалъул тӀаса бищараб гӀолилазул волейболалъул команда тӀадбуссана лъабабилеб бакӀги босун. 2008-абилеб, 2007-абилеб ва 2004-абилеб соналъ гьарурал гӀолилал ясазда гьоркьоб тӀобитӀараб республиканский къецаздасаги нилъер районалъул ясазул команда тӀадбуссана тӀоцересел бакӀалги росун. Сербиялъул Нови Сад шагьаралда рагъулаб самбоялъул Европалъул чемпионаталда бергьенлъи босана ХӀариколо росулъа Загьид ХӀайдаровас. Ахирисел соназда районалда цебе тӀолеб буго футбол. Гьедин санал тӀоритӀула районалъул футболалъул лига, школазда ва авалазда гьоркьосел футболалъул турнирал. Жакъа къоялде районалда гӀумру гьабулел руго 14-ялдаса 30 соназул ригьалде щвезегӀан ругел 8822 гӀолилас. Гьеб ккола муниципалитеталъул гӀаммаб халкъалъул 27%. Райадминистрациялъул гӀолилазул ишазулгун спорталъул ва туризмалъул отделалъ цогидал районалъул гӀуцӀабигун цадахъ цо къадаралъуб хӀалтӀи гьабулеб буго гӀолилазул рукӀа-рахъин лъикӀлъизабиялъе гӀологи. 2022-абилеб соналда тӀоритӀана гӀолилазда хурхараб гӀемерал тадбирал. Мисалалъе, тӀобитӀана районалъул гӀолилазул Олимпиялъул хӀаязул чемпион Заур Угуевасулгун дандчӀвай. Щибаб санаял кӀодо гьабула гӀолилазул къо, тӀоритӀана «Георгиевская лента», «Дерево Победы», «Триколор» ва гьел гурел цогидалги акциялгун, флешмобал ва цогидалги тадбирал. Ахирал соназда районалда цинтӀаго цебетӀун унеб буго туризм. Гьелъ рес кьолеб буго цо къадаралъниги районалъул гӀадамазул гӀумру-яшав борхизабизе. Жакъа къоялде районалда хӀалтӀулеб буго 25-30 гьалбадерил рукъ. 2022-абилеб соналъ районалде рачӀарал туристазул къадар 200 000-ялдасаги тӀаде ана. Районалъул нухмалъиялъ цӀайи бугеб хӀалтӀи гьабулеб буго муниципалитеталда туризмалъе хӀажатал шартӀал гӀуцӀиялъе, Макьасда, МочӀохъ-ХӀорда, ГьоцӀалъ ГЭСалда, ЦӀолбокь рагӀалда чӀван руго цӀодорлъи гьабизе ва рацӀцӀалъи цӀунизе ахӀулел хасал игӀланал. Гьедин, 2022-абилеб соналда жаниб чӀвана 47 игӀлан. Хасаб кӀвар кьолеб буго туризмалъул объектазде рацӀцӀа-ракъалъи цӀуниялде. Туристал хьвадулел киналниги бакӀазда лъун руго кьищни къоялъул урнабиги. Риидалил заманалда районалда хӀалтӀула зиплайн, виа феррата, джампинг ва гьел гурел цогидалги экстремалиял туризмалъул цӀи-цӀиял рахъалги. Инвестициязул кумекалдалъун разе байбихьун руго чанго туризмалъулал объекталги. Гьаб цебехун дица рехсараб гьабураб хӀалтӀул гӀемерисеб дица гьаниб рехсолеб гьечӀо. Гьеб рехсолеб бугонани, цо передачаялъе бихьизабураб заман гӀоларо. Руго хӀалтӀаби араб соналъ байбихьарал, исана гурони лъугӀуларел. Руго хӀалтӀаби федералияб гӀарац хадур гьечӀого, 2023-абилеб соналъ гьаризе тарал. Руго хӀалтӀаби гьанжего-гьанже гӀагар приём-сдачаби гьабизе ругел. Гьел киналниги гьанир рехсеялъул магӀна букӀинарилан ккола. Гьаниб абичӀого гӀоларо, гьечӀо районалда цониги росу райадминистрациялъ кинаб букӀаниги хӀалтӀи жаниб гьабичӀеб. Гьаниб бакӀ ккун букӀаго абизе ккола, гьел киналниги хӀалтӀаби гьаруна щивав хӀалтӀухъанасул жигараб гӀахьаллъиялдалъун, сахаватчагӀазул, спонсоразул кумекалдалъун. Районалъул муниципалитеталъ кӀудияб баркала загьир гьабулеб буго Украиналда унел ругел специальный войсковой операциялда гӀахьаллъулел ругел нилъер ракьцоязе гурхӀел рахӀмалъулаб кумек-квербакъи гьарурал СПК-язул, школазул, росабазул администрациялъул бутӀрузе, сахаватчагӀазе, батӀи-батӀиял хъулухъазда хӀалтӀулел ругел хӀалтӀухъабазе, врачазе, учительзабазе. Щиб жо районалда гьабулеб бугониги, районалъул кваранаб квераллъун чӀарал, республикалъул казначействоялъул нухмалъулев ГӀамирханов ГӀабдулпатахӀие, Дагъистан Республикалъул Халкъияб Собраниялъул депутат Хучбар Хучбаровасе ва гьанир рехсечӀого хутӀарал киналниги сахаватчагӀазе Аллагьас нужеца гьабураб кумек ва садакъа азариде бахинабеги. Амин. Гьалеха, хӀурматал телевизоралъухъ балагьулел, ахиралде щвана нижер районалъул муниципалитеталъ гьабураб хӀалтӀул бицунеб передача. Бокьун буго щивасе тӀаде щвараб цӀияб 2023-абилеб сонги баркун, чорхое щулияб сахлъиги, халатал соназул гӀумруги, рокъоб парахалъиги гьаризе. Биччанте бачӀунеб сон нужер щивасе букӀине къварилъаби дагьаб, гӀатӀилъиялъ къвал бараб, рагъ-кьал лъугӀараб, баракат-рахӀмат гӀемераб, бечедаб, гьарзаяб сонлъун. Нужее нижер канал тӀаса бищаралъухъ баркала, сагӀат лъикӀаб батаги, хӀурматиял районцоял.